Oh gitu. Ini bisa Wes di keeper lah. Nama saya Yang pertama nafas dari hidung, keluarkan dari hidung. Yang kedua nafas dari hidung, keluarkan dari hidung. Yang ketiga dari hidung. Kok nggak cerita pakai terus kamu bukan praktek gak apa-apa langsung berarti hidung mau ini. Hidung tak. hidung dulu. Hidung. Marah menit jadi ya. 5 menit nih. Kalau nanti paling pada menit. Kok bisa dari hidung? Jadi saya akan ini. Saya akan langsung dan Apakah ibu sebelumnya apakah ibu sudah nyaman? Baik ibu, saya akan kembali ke perawat jika ibu membutuhkan saya ada di ruang perawat ibu. Jadi kalau saya lihat ibu masih mengalami susah batuk dan susah mengeluarkan saja. Nanti ibu tinggal mengikuti prosedur dari saya. Apabila ibu bersedia, saya akan menyiapkan alat dulu. Terus bertanya dulu, jadi tangan dia mengalami itu tangan Apa bisa